Pencampwr yn yr adran A. Dyma ni er gaseg. Islyn Sbryd yn berchnogaeth Sian Powell Jones a'r teulu o Drawsfynydd. Llongyfarchiadau mawr iddyn nhw am ennill y bencampwriaeth yma yn y Sioe Frenhinol.